Ogie mwa tọ kpe. Isẹ. Mẹ ọ tie uwa, gie na tie uwa na. Ẹmwẹ ọvbehe rhunmwuda avbe orukuruku ne ọ ghi wa sunu otọ ẹvbo na, ne ọ ya kan otọ ne uwa hia, wa wa khian nẹ. Otọ ẹvbo na ne uwa viọ, ne uwa khian nẹ, wa khian nẹ yan mwẹ. E tie uwa ba. Ẹ i gbe, ẹ i mu. Emwi ọvbehe rrọọ. Ebe otọ ni hia fẹ ne uwa khian ni, a ya viọ nuẹn. Mẹ ọ yan otọ mẹ ọre Enogie, ọ ya viọ avbe ebe ni hia fẹ, ọ ya viọ. Uwa bọ owa yọ nẹ o, wa ma bọ owa yọ o, ima lẹ ka ẹmwẹ, ọ ya viọ ebe ni hia nuẹn. Wa. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ọ ma vbe a de kan otọ na vbe rere ma gha vbe ne ya mu ugbo kevbe kpa rrie, ọ ma vbe kan ni vbọ. Otọ vba, erha uwa rrọọ, erha uwa mwẹ otọ. Erha uwa mwẹ otọ ra? Ugbo iran ya gha mu. Iran ma mu ugbo, iran ma mu ugbo. Ugbo ni ra? Eya ma khian oha nẹ. Eya khian oha nẹ. Ne I ta vbe wẹ, avbe otọ ni, avbe ebe nọ, ebe do ebo na gua, mẹ ma sign, ne I ma mu obọ yi vbọ. Uwa vbe erha uwa o, wa nọ o, erha uwa rhọkpa i mwẹ otọ. Ugbo iran mu, iran mu ugbo rẹ nian, ẹhẹn, ugbo ye rrọọ ra? Ẹ o, ha ya. Enogie, ogie ọ yan otọ, ọba yan otọ ya sẹ ẹvbo ebo, Enogie vbe ye. Iran mu ugbo wa, ugbo ni ya ye rua. Erhọkpa i ku ogo ma wẹ. Ọ ya wa sẹ wẹ na wa vbe ẹguọ, wẹ na ya khian otọ. Mẹ ọ yan otọ. Ogie mwa wa tọ kpe. Vbene otọ ne ima vbe bu uwa yi nian, ne ima tobọ ima vbe bu uwa bu nuẹn ra, ne a vbe rre ima vbe bu uwa, ima ye vbe ya viọ ebe ni. Ne uwa bọlọ uwa yi ni, ta ẹban wẹ ọwọ ba yan otọ ya sẹ ẹvbo ebo. Erriọ ugie vbe mẹ ọ yan otọ. Ne uwa bọlọ uwa yi ni, ta lẹ mwẹ rrọọ, wa gha miẹn ebe ẹre viọ mẹ, mẹ na ghe ebe ni ya wẹ mẹ sign, I mu obọ ye ebe, I sign. Vberriọ, ogbe kua nọ. Wa họn a? Lare o, deghẹ wẹ ne ẹvbo furre, ne uzo ya gha rrie ima wẹ kue yọn na. A deghẹ wa wan wẹ, I wa ye obọ wẹ ekhọe wa, wẹ imẹ wa ya khin, ọkpa ma khin. Wa dun okuku na mẹ. Wa gbe, wa otọ ya fẹ nọ, wa gbele ya kua fo. Wa ya viọ ebe otọ, ẹre kha ẹre. Wa tọ kpẹ. Ni sign vbọ. Wa họn a? U ghẹ ẹre nian, uyi ma vbe rre nian, uyi ọ lele uwa. Ne I ke gie na tie nọ miẹn mwẹ, ọ wẹ irẹn dee. Ọ wẹ ima sẹ nọ, ne ọ tie ẹn. Wẹ ne ọ lẹ khian. Ọ wu lẹ, ẹ a gbe ẹn ye. Ọ gha rẹn mwẹ. Ọ kpa yo mu mwẹ. Wa họn a? Wa ya viọ ebe otọ gu mwẹ. Ẹi kha ẹre. Ma rẹn ne u kha nọ. Ẹhẹn. Ẹi gbe ugbere wa. Iran bọ wa. Erha uwa mwẹ otọ a? Etẹ ọ de na, mẹ ka tae, I na wẹ ẹdẹ ọkpa egbe emwi ne ọ ye nian, ọ gha sunu. Ya. Agbọn Osanobua wẹ, mẹ ma i khin otọ rhọkpa. Ya, wẹ ototọ ẹre na. E Chief Nosa, I gha tama one by two, one by two, wa giagia. Ya khama, ya khama. Sẹ mu ẹkẹ ikhin. Ina ẹna. Ẹgbo vbe de ne ẹgbo na wo vbọ na, nọ yẹn ghi yẹn ke otọ vbe du ke wo wa fi ebe. Ẹriọ ni sẹ. Sẹ. Do wa do ta wa. Ogiri ma. Oh, ọkhamẹ odẹ. Ee, ọgọ wa. Ọkhamẹ ọdiọn. Ghe mwẹ o. Gbe to gu wẹ rororo. Gbogbo imẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Ẹ di ọnu, ọ zẹ ne obọ rọ kpẹsẹ na wẹ, wẹ ti ọnọ wẹ mẹ na. Ayọn ni gha rre. Ayọn. Ẹ o. Ukpọn ne ọ mu ọmwa ye ẹzẹ, ẹ ya ka ọ. Emwi ọ mu mwẹ wa die owa ruẹ. Ẹmwata. Ọ wa gha miẹn ekhọe ibiẹka nẹ, wẹ wẹ ẹvbo na rhie yi rre. Erriọ iran ta. Ọmọ na nẹ, ẹvbo na na wa do li ihe na nian, a ghi miẹn ghi rhie, a ghi miẹn ghi rhie etọn. Ne ogie mwa na wa za wa o. Emwi kherhe ọ wa za okpan, emwi kherhe ọ wa za okpan. Vbe khin mẹ, ogie mwa ka ye vberriọ, ovbi ẹre na ne ọ ke ẹvbo ebo rre. Emwi ya ye igho dua vbe ẹki na na na, ọ wa tuẹ. Vbe ọ ghi mẹ vbọ? Egbe ya, ẹ i mẹ ya deba ne ogie mwa tae. Rhunmwuda wo, ọ wẹ ẹbọ gha fugbe, irun isọn vbe aro. Ọna pastor uwẹ. Ogie mwa te khian fugbe. Egbe ya, ẹ i mẹ ya deba ẹre. Ẹhẹn, vbọ nọ mẹ deba ẹre? A khẹke ne u deba ẹre. Lẹ ma ya ẹkpitan vbe Ẹdo, ma ni ivbi Ẹdo kha sẹrriọ wẹ, uwu ọre ohan ne ọ mu ovbi ogue ne ọ ma gie fe. Ohan ne ọ mu uwẹ ni, ọ ye uwẹ deba ne ogie, ọ ma gie uwẹ fe na nian, u na ovbi ogue. U bẹghe. Ọ kha mwẹ ọdiọn otagbe. Danmwehọ, a dobọ miẹn wẹ ima fe ivbi ovbi ogue ni sẹlẹkẹ. Okhuo ne ọ dekun mẹ, olokun kie ẹdẹ nẹ. I ma fe ni, orhiọn mwẹ sotọ. Ọnii ọkpa kẹkan, ọ sọ mwẹ gie. Ẹ, ọ gha mwẹ odẹ, I wẹ ne I khama ruẹ, uhunmwu ivọmọ sẹ ọkpan du nẹ. Vbene imẹ ye, ọghe na na wẹ ne a ya viọ ebere ni. Ẹo, ọ lọghọ. Ọghe na wẹ ne a ya viọ ebere, vbene imẹ ye, ọ gha mwẹ ọdiọn. Wẹ ne ogie mwẹ zẹdẹ khẹ mwẹ, ẹmwẹ ebọ ọkpa ne I mudia ẹguae, wẹ na do ghẹ ẹre. Wẹ zẹ egbe, ẹ gie dọ, ẹ ma dọghe rhuọ. Ẹghẹ gha sẹ, ebe ni da dọghe gha viọ ẹre ladian. Ọni mẹ. Da dọghe gha viọ ebe ladian. Gia sọ ni ya ka ya yọn mẹ nẹ. Ẹhẹn, route ni nọ a. Ọni nọ ba rọ ni. Ya. Ọkhan odẹ. Ko a tọ kpẹẹ. Ko, gie na tie. Yes, I gie na tie wẹ. A tama vbe sẹ wẹ, wẹ ne bush inspector ghe community. Ẹvbo na. Ọnii rhie ma wẹ, uwẹ emwa ni khian ne otọ vbe ẹvbo na. Ko a tọ kpẹẹ, wa ta vberriọ, uwa to ru. All right. Wa ta nẹ. Ọ gberra avbe otọ ne ọ rre evba fi ẹzẹ ra ni. Avbe ẹgbugbe otọ ne a ma he bọ ne ọ ghi wa gba erhan gba ẹre ni, a vbe yan ẹn. Ko a tọ kpẹẹ, eso vbọ usun okhaemwẹ ọghe ẹvbo na, ẹ ọ yan. Ọkpa ye vbe rrọọ ne ọ kpọlọ. Uwu ẹghẹ ne ọ la, ẹghẹ ne a ma ya gualọ igho, ne a ya sẹ ukpo vbe, ne a ya dọlọ emwi ẹvbo yi. A keghi khian ọkpa ni company ọkpa, ọ company a do tọ gbẹn sẹ, iran rere bọe. Ẹ nọ, otọ rhọkpa i rrọọ ne ọ free, ọ gberra ne ọ rhie kẹ zẹ vbe odọ. All right, so, ne a khian ne company, a vbe khian ọẹn? Uko a tọ kpẹẹ, zẹ vbene u tae ban, bush inspector, uwan gi mẹ ẹre. Yayi water ne uwẹ nọ na nian, Okaighele, the community chairman, yayi wọ mu ewanniẹn ye ọta nọ na. Ọ ma, mẹ tobọ mẹ, I gha miẹn the Okaighele ne u guan kẹ na. The community chairman, which is Okaighele. Yeah. I gha miẹn ọẹn. Ọ ma, wẹ mẹ te a khian. Ya khian. Yes, you can go. Ko a tọ kpẹẹ. Otọ sinmwi ọmwa. A gha wu Ẹdo mwẹ o. Otọ na rrie. Ọtẹn mwẹ wẹ, da ghẹ gbe o. Ogie ne ọ ma khuọnmwi, ọ gha khuọnmwi ra, ke kpa rria wa. Well, ne odẹ emwa na, ọ tie mwẹ. Ọ wẹ vbene egbe irẹn ye, ọ wẹ egbe ma sasa ẹse. I na wẹ, a miẹn egbe ma sasa ẹse. Ena ọ sunu, ẹghẹ wa mu wẹ gha rre hospital. Ọ wẹ ẹo, wẹ ne irẹn worry wẹ egbe irẹn gha de yọ, and it's gonna be fine. Ẹ na wẹ ọ ma. Ẹdẹ egbe vbe owiẹ na, mẹ i rrọọ rre. Ẹ na wẹ ne iran vbe ghẹ ne I vbe ya nọ vbene egbe ye. Esẹ evba ni, mẹ do ra, erha mwẹ ghi yan, I ya gha ni ka ọnrẹn, just like that. Oko, mẹ sẹ vberriọ wẹ, Mẹ ma mobọ yayi wẹ uwẹ uri kevbe ilele ọghe ẹvbo ima na. Na, erha mwẹ gu mwẹ guan tama mwẹ ya. Avbe ogiẹvbo. Ede nẹ. I ye vbe rẹn sẹ vberriọ wẹ, ne I nọ ruẹn, ọ gu ẹre wẹ, ọ ma khẹke ra, ọ khẹke wẹ ọ te sẹ ẹdẹki ne ọ dee, a dọlọ erha uwu yi nẹ. Yes, I know. Yeah. Avbe ogiemwa vbo? Avbe gha re odọ. Ẹgui, ọtakpa ọrọre mẹ a ye vbe mẹ de dọlegbe nọ wẹ da ọkpa rre na khin. Ogiemwa, awọ ma, mẹ ghẹ ya wọ khuọnmwi. Mẹ vbe ma tua vberriọ. Vbọ mu ya sunu ẹre? Uwẹ nọ ọkpa rre nọ. Ọkpa rre nọ. Vbọ ya sunu ẹre? Wẹ da wọ ta nuẹ nẹ. Imẹ ka ta ba wẹ ma. Uwa ọnu hẹ vbene ọ sunu. Ẹhẹn. A ghi ya nẹ Osanobua. Izigha. Ẹ wa vbe wa do a rrie owa. Ọ sẹ ẹghẹ ne a ya wẹ enegberra mwẹ nẹ, I ra gie na tie uwa. Oko, ọna ya mwẹ ta ma vbe okaro wẹ mẹ ma yayi wẹ wẹ rẹn lele ne a lele vbe ẹvbo ima na. Vbene ọ sunu na nian, ọ khẹke ma ghi ka vbe ya miẹn amwẹ ne ogie nẹ. A i mu aro sẹ. Ọ kha mwẹ ne Osa. Ọkhaẹmwẹ. Emwa ne mẹ ya mu o. Ikhuo mwẹ khama mwẹ wẹ ọmọ obọ ne ọ gberra. Ọmọ obọ, avbe ne I ya ghe ma free. Emwi ne uwẹ wa vbe ru ni, mẹ vbe ru ẹre. Wẹ ẹ khian la ẹban, ọ emwi ne mẹ wa vbe ru. Sokpan ọkpa nọ, I na vbe rẹn ọmọ obọ nọkpa wẹ, vbe ọ khian ghi gbe wa gbe ne ọ gie ba vbe ne ọ wa gberra vberriọ. I gha ghẹ ye, ẹrhu do gbe ẹko ni, ẹ i a na. Ẹ mẹ ghi na mẹ ne ogie. Ẹ ba nọ nia. Ọ ma ya vbe ọba, very wicked, very wicked soul. Avbe ye vbe ma, obọ nọkpa, wẹ na ghe obọ nọkpa nẹ, wẹ ya sokpan erha wẹ na fi da kpa, wẹ ya fẹ fi eboto a dee, irẹn do ghẹ erha wẹ nana, eboto na, a ma mẹ nọ re nẹ ma yan. Ma mọta yan sa nẹ, ma da, ma sa nẹ, ma sa. Ọ ma ne ukpẹ, ọ ma ne kọkiọkiọ. Gberra nian, ọ vbe favour ma obọ nọkpa. Ẹ favour ma ye. Ne ọ wẹ na viọ ebe rre nian, ọ ma ye mẹ ti ke idin do ghe ebe nian. Ọ ke imi a de do ghe ebe nian. Ha? Ẹnọ ra gbọ ya, mẹ ke ya ke, mẹ ke ya ke suẹ. Ne imẹ wa ghọghọ yi vbọ wẹ, nene ẹmwẹ otọ nian. Ne ọ wọ miẹn egbe ra mwẹ, sokpan ọkpa nọ, ọ kha mwẹ uyi, ọ mobọ wa khian na otọ na. Avbe otọ nia. Seven kpa ẹkẹn wa khian. Ito ghe seven kpa ẹkẹn khian. Vbe ya kere. Ẹ i wa khian. Vbene nene uyi na wọ khian otọ na ya fẹ nia. Ọ kere na ota vbe wa nia. Ọ wa gu wa khama ẹvbo ne ọ die ẹguae. A wẹ ẹguae tie ya. A khe ya khama ẹre. Na mẹ ti gbe, ẹ a miẹn amwẹ. Ma vbe uwẹ na iran khama wẹ ne ọ wa da. Ọ gha gie iran ku uyi a rrie owa. Iran ya wa. Ẹ ne ọ wọ miẹn egbe amwẹ. A vbe tọ nia. Ayin. Otiti nọ, otiti nọ, otiti nọ, a rua ya, a ya khama ne ọ zigha mu. Otiti a rua ya zigha mu kpa. Ẹ ya dẹ wo dẹ. Ẹ ya dẹ wo dẹ ma wẹ. Wẹ vbe sẹ, avbe wẹ vbe sẹ ghere vbọ, ọ vbe si gu. Ẹ nọ, rhunmwuda ovbi ẹre bẹghe odẹ, rhunmwuda ọmwa ne ọ rhie obọ khian nọ. Orhukpa kevbe a ba sẹ, gbọgbọ odọ, ẹ nọ ba sẹ ba. Ẹ mẹ ya ta. Ebe bi ọdia. A vbe te na ta na, I vbe ru ẹfe ọkpa nian o. Otọ ni nẹ, ne I gha khama ọdẹ rẹ. Agbera ne uyi khian, wa ba tu ni. Ọrẹ ki. Miẹn ba ya yọ nẹ. Bana, bana wa, bana wa vbe yi na. Ma ye. Ya. Iye egbe na fi ebe rẹ, ọ ma egbe na e khian. Emwi ji ni kere ya ta fi na ni wo kere. Abẹ gba wo. Ya mi ọ kere ya fi. Oko. Avbe chief erha na, iran ma, ifa wẹ iran ma bọ mwẹ. Ekhian ye gbangbangban, emwi eka na rhie ekhian. Rhunmwuda ọna la wo wo emwi do mwẹ. Iran kha wẹ ne u sẹ ebe otọ na nian. Rhunmwuda, otọ sinmwi ọmwa, sẹ ra ne iran. Avbe ye, a wua. Ẹ i sẹtin si a ne iran ye. You see, erha imẹ te kpa gha rrie owa, ọ gu mwẹ guan. Ena ya wẹ ta, erha imẹ gu mwẹ guan. Ọ tama mwẹ sẹrriọ wẹ ẹghẹ ne ima vbọ, ẹghẹ ne ima vbọ. Ọ na vbe tama mwẹ wẹ ẹghẹ avbe otọ ne irẹn khian ya fẹfẹfẹ, ọ ke ma mwẹ ya. Ne irẹn ma vbe khian nẹ na vbe mwẹ obọ, ọ na vbe ma mwẹ ya. So, iye, I gha khian mu erha mwẹ ye otọ vbe emwi ne egbe. I ma ya wẹ need avbe chiefs, avbe, no, I can bury my dad without them. U bẹghe nian, erha rẹn ghi iran ma, ọ rẹn ghi iran wegbe. Esu rre uwu, ọ rre uwu orhian. Ọ na tama wẹ, ghe ne ọ ma vbọ, ghe ne ẹ ma vbọ. Ha? Rhunmwuda ọnii ọ khẹke ne uwa fẹko, ne uwa ye ẹwaẹn lele iran. Rhunmwuda ohian mu mwẹ, ghe nian, erha ma khuọnmwi, a wa họn gbe. Ha? Ọ wu. Jesu dọnia, ọ ma rhọkpa ma gberra mwẹ. My father died a natural death. So, ena ya ne ugbẹn ta na, ọ wẹ, ẹghẹ a ma rẹn emwi ne ọ sunu, ọ ma khuọnmwi, ọ wa die otọ. Ọmwa ne ọ wu at the age of 82, ọnii premature death. Oko a rhie ẹghẹ ne ọdọ mwẹ te ọ gha tọsọ nii. Ọ gha tọsọ nii, gha ẹko vbe mwẹ lahọ. Wẹ a wa guan mwẹ ana, orhiọn mwẹ wa ru gbidi, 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 orhiọn sotọ, orhiọn mwẹ sotọ. Fẹko ye ẹwaẹn lele iran lahọ. Eye, egbinna na, te a gbinna sẹ eke ne ọ sẹ. Ehia wa tota, I ghi viọ obọ kua khara, I gha rhan ovbi fifa, I gha ghian. Ọmwa ne ọ rre uwu ẹzọ sẹ obọ wẹ evba khuẹrhẹ, a wa, I sẹtin wẹ egbe vberriọ. Egbinna na ya gbinna. Oko, ọmwa mwẹ tuẹ, ọmwa mwẹ tuẹ. Ọmwa wẹ tuẹ mwẹ, yes. Okay, sokpan ọkpa nọ, I sẹtin wa ke obọ rriọ. Ẹ levba sẹ evba, ọ sẹ ẹghẹ ne iran ya mu erha mwẹ ye otọ, iran ya ru emwi ne egbe ẹre. Then emwa ne ọ khẹke ni kọn, I know them. Ọma, do kha vberriọ ọma. Yes, ẹ kha ẹre. What you want? Uyinmwẹ ovbi Enogie, ena ye na, ọ ma mobọ fẹ ne imẹ. Ovbi wẹ? Ẹ o, ovbi Enogie, ọ wa mu emwamwa, ọ ghe vbene a ya ru emwi ne egbe erha ẹre, vbene ọmwa na gie ima rẹn, a ghi miẹn egbe vberriọ. Ẹ tọ ma o. Ẹ te wẹ te a gbe. Ọvbokhan ni vbe ẹvbo na, ọ vbe mwẹ orhunmwu ọkpa ne ọ rhie ọghọ na vbe ẹvbo ima na. Ẹ mwẹ orhunmwu ọkpa ne ọ rhie ọghọ na vbe ẹvbo ima na. It's a stupid boy, ọmọ ya ẹre nọ. Ọmọ ni khia. Vbe ọ ghi mẹ wa ta ẹka, ẹ i kpa mẹ odin, da mẹ a wọn khin nẹ. Àwọn ya ta na, eni a fẹ, ọ i mẹ ya kha wẹ ọmọ obọ wu ne ọ gberra, rhunmwuda ukpẹko na ne ọ gualọ. Ẹ wẹ ta na, wẹ khian gbe, khian wẹ ra ne ma gie, ma gie ẹvbo. Dọ gberra o, dọ ma gberra o, ọ ma kan mẹ. Ne imẹ wa rẹn vbọ, ọ ma miẹn ukpẹko ni, ọvbokhan ni, ẹ tota yọ. Ọvbokhan ni la evba. Ena hia ni ye do na. Ẹ nọ na ghi ovbi Enogie ne ọ die. Ẹ ọ ya ẹtuẹ ya. Ẹ ọ ya ẹtuẹ nian. Ọ ya ọmọ vbe de do gu ẹse ne ukpẹko. Ọ di ọ si egbe. Wa si egbe ne ọ dẹ gbe obo. Wẹ khian mẹ khian. Ghẹ emwa mwa rre obọ. Okhuo ọkpa mu ọmọ rre ban. Ọmọ. Ovbi Enogie. Wa si egbe. Wa biẹ ọba. Mẹ. Mẹ. Uyi. Wẹ wa kue na ya uwu egbe wẹ ma gi ma rẹn. Ọ rẹn ghe wa de yọ zẹ, ọnii ọkpa. Ọ i te fuẹn wẹ, nọ, ẹkẹ yi. Egbe ẹre ọ ma rẹ o. Agbe ra wa nẹ. Ẹwẹ abẹ do ku gele wa. Agbe ra, agbe ra wa nẹ. Agbe ra wa nẹ. Agbe ra wa nẹ. Ẹ o, ne ẹmwata ne u mu ẹmwẹ, a na gele mẹ te wa gberra, vbe avbe ne u ta na. Mẹ ra mama, Chief Odion, mẹ khian ghọghọ sẹ vbe ukhunmwu agbọn na. Iran zẹ ghọghọ. Ehia gba vbe na ta. Sokpan, wa gie ebi yan rrie yan ko. Ọ ka vbe a gbe uwu egbe. Ọ ka vbe mu ọghẹ vbe uwu egbe. Gba ẹre na ta. Ọ gba. Mẹ. Ọ ka vbe uwu egbe. Mẹ. Wẹ ke do kun na, ne u vbe egbe na ti ma rre na koko kun. Ihi, ọ do rre. Oko mwẹ atọ kpẹre, ẹmwẹ ne ọ ta ọ bun gbe, sokpan I khian sẹtin te ya ma wẹ zẹ mwẹ ọkpa ne u gie ẹguae. Vbọ kha? Ẹmwẹ ne ọ ta ọkpa ne u gie ẹguae, I ma yayi dọ gha vbe rre. mwẹ a tọ kpẹre. Oko mwẹ a tọ kpẹre. Ovbi e Chief Nosa, ọ si mwẹ kankankan ẹre nọ. Ọ khama mwẹ sẹ vberriọ, wẹ iran zọ ẹvbo, vbene iran khian ya rhie ọmwa vbe a dee ne ọ khian yan ukpẹko na. Ọnii khian sẹtin sunu. Ao, ẹ sẹtin sunu. Oko mwẹ, ọ mẹ te sunu, rhunmwuda iran na, iran wegbe gbe. Te ọ te ye mwẹ, ne u la ọ ne u ya rinmwian Chief Ọdiọn, ne ọ ka wẹ ẹre ye ukpẹko vbe ẹghẹ ne ehia kpẹgbe. Ọtẹn mwẹ, ọ gha re mẹ Osanobua wẹ ọ rhie gie yan ẹvbo na, emwamwa hia ne iran rhie emwamwa, ẹgba, e ya di, e ya za. Oko mwẹ, enikaro ẹ gie gba ẹre nian. La owowo, emwi gha rrọọ ne u khian ru, zabọ wẹ, rhunmwuda mẹ ma ọnọ ogie na, ne ọ kpa ye ẹgbẹ na rre, la o. I wa sẹ owa ban, ẹ na khama mwẹ wẹ Oseba. Ọ wẹ ẹyẹn mẹ te gha rre okpo, ne ọdafẹn ne ọ yan owa ne ọ rrie ovbi ọ keghi lọghọ. Mẹ sẹ owa, a na khama mwẹ wẹ Oseba. I na wẹ a gheghe miẹn amọdiọn wẹ vbe ọghọ ọmwa. I na wẹ vbe obọ vbe obọ ne I wa rhie owẹ yan wẹ ne iran die ẹguae ni do danmwẹ emwi ne ọ sunu. Tama ẹmwẹ. Ẹo, ẹmwẹ, sokpan ẹmwẹ vbe nọ. Ẹmwata ọ ta ban wẹ a gheghe miẹn ọnrẹn, amọdiọn wẹ ọghọ. Emwi ọ mu mwẹ rre. Emwi ne ọ mu mwẹ rre wẹ, ivbi iye gha bun, ọ sa zẹ vbọ. Eni gie bun ne ọ winna lele ogie mwa gha wa mwẹ, ne ọ kpa rriọ. Sokpan ọ si ọre kpankpangban, ẹ uwẹ gha khin, a i to ghe. Ẹ nọ, wẹ ghi mose ke ogie mwa sẹ. Erriọ nọ, ọ yi mẹ vbe ya tie uwẹ. Ọ mwẹ ẹmwẹ ne ogie mwa tama mwẹ, ọ ke ya vba enikaro. Mẹ khuẹn mwẹ. Ẹmwẹ ni, o kalo kalo, ẹ nọ. So, u gha zin egbe, emwi ne ọ gbinna vbe uwu ọha, ọ gha tie odẹ. Emwi ne imẹ rhunmwuda ẹre gualọ uwẹ ọre wẹ, ne u do ke oko, ovbi ogie mwa ne ọdiọn, ovbi imẹ ne ọdiọn, ne u do ka wẹ ye ukpẹko ogie mwa na. Ẹ rhunmwuda ẹre gualọ. Ọ gha lọghọ. A miẹn ọmwa ọkpa vbo sẹ hia. Ne u de kan mwẹ oko, ivbi ẹvbo hia kha sẹ vberriọ wẹ, ẹ mẹ te gba. Rhunmwuda vbọ? Rhunmwuda iran wẹ mu orhunmwu ọkpa vbe ẹvbo ima na ne ọ rhie ọghọ na. Wẹ vbe mu ọmwa ne ọ ghe sẹ ọmwa. Udanmwẹ ọna nian, u vbe ghe ọnii gha lọghọ. Ẹ ni mẹ ọkpa mẹ te ye ẹtin obọ mwẹ ru. Ma ni ivbi ẹvbo hia, ọ khian koko ta kugbe vbene a ya ka wẹ ye ukpẹko na rẹ. Obọ na gbe ovbi ọmwa ya sẹ kẹgbe. Oko ovbi uwa hia fẹfẹfẹ ẹre nọ. Wa khian do gie iyeke ogie mwa divbiẹ. A deghẹ na kha wẹ, ẹ mu yi, ẹ rhie ọghọ ne enikaro, ẹ rhie ọghọ ne uwa ne chief erha na. Wẹ ne uwa rhie oya, I kue yọ. A vbe rhie oya kherhe, a ka wẹ ye ukpẹko na. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na nian, u te ta ẹse, sokpan ọkpa nọ, ivbi ẹvbo hia kha nẹ wẹ, vbene ọ ma na gha dee, deghẹ ọre ne ọ tota ye ukpẹko na, ne ọ do ye unu ẹn wọn otọ. Kha wẹ ne hia fẹfẹfẹ ne irẹn ye unu irẹn ta ne ọ gini ma ne ivbi ẹvbo, wẹ irẹn te ta ye ma ghi ta. Ra ọ ghi diguẹ do bu ọkha wẹ irẹn te ta ye ma ghi kha. Uwẹ. Iran wẹ evba ni, ọ gha lọghọ. Ẹ ne ọ gi mẹ ye ẹtin mẹ ọkpa o. Rhunmwuda ẹ mẹ ọkpa ọre kha mwẹ ogie mwa vbene ọ ke kpa ya vbe enikaro. Wa mianmian ghe ototọ ẹre, ototọ ko wa ye. Ọkọ na diguẹ ne uwa, da ne uwa ya bẹghe ẹre. Hi, vbene u ta ẹban wẹ, wa rhie oya, obọ na gbe ọmwa ya sẹ kẹgbe. A deghẹ ọ vbe a bẹghe iku. Ẹhẹn, a khama ẹvbo vbe mwẹ, egbọna, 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 u ma ru use. Khama eni wan wẹ ghi iran ghẹ gui. I gha họn ni. Ẹ ne ọ do ye unu wọn otọ, wọn otọ na, de ọmwa nọ khin. Iri ta ẹsẹ, ọghe odiọn ba ma bẹ mwẹ, ọ ghi toro. Wẹ mi ghe, o kalo kalo keghi rre evba vbene I ta, I gha sẹ media. Chief, ghẹ kpasẹ mwẹ a ye nọ na. Wa rhie yi. I kha wẹ o. Ne oko do ye unu mu ẹmwẹ otọ, mu ẹmwẹ otọ nẹ a o, avbe ọviẹn ọnrẹn, ọviẹn ọnrẹn wa ya khin. Ọ do ye unu mu ẹmwẹ otọ ne uwa. A vbe sẹ evba, a vbe fian ẹzẹ ne uwa. Ẹna na, ọ gba vbe ikpẹdẹ hin, na miẹn wẹẹ ogiemwa kpa rrie ẹvbo ne ẹvbo a. Vbe ekọ ni vbọ, ọmọ na, na ka ru ye okpẹko. Oko, deghẹ u ma he biẹ ne uhẹn zẹ ẹdẹ nẹ na, ọ gba vbe ikpẹdẹ hin ne enogie ọghe ima ghi kpa ya gba enikaro. Zẹ vbe lele ọghe ẹvbo ima na, ọ te khẹke ẹdẹ ne ọ kpa do mu ikpẹdẹ iwe nẹ vbọ, a do lọ uwu yi nẹ, kevbe wẹ a ke uwu ọre ye ẹkete nẹ. Mẹ ya vba eniwanrẹn ẹvbo na, iran khama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ọ khẹke ne uwẹ ne oko gha dee, ne u do ye ẹguẹ ya rinmwian iran, a i ke miẹn wẹẹ iran do ru emwi ne ọ khẹke. Ọnii mẹ ne oko ne imẹ do ye ẹguẹ ya rinmwian iran, iran ke do ru emwi ne ọ khẹke. Awa, ọnii sẹtin sunu. Ẹ i mẹ. Ọ ya khuẹn emwi. Egbe vberriọ, ẹ sẹtin vbe sunu. Ẹ i mẹ ne oko. Oko, lahọ wo wo. I gha rinmwian ne u lahọ, ne u ru vbene iran gualọ, ne a miẹn eke na ru emwi hia ne ọ khẹke. Wa tọ kpẹ oko, lahọ wo wo baba, lahọ imẹ ne ore mwẹ, lahọ wo wo. Ẹ sokpan nẹ, ọkhọ gha rre ẹvbo na, ne ọ furre gha rrọọ, ne iyeke ra ghẹ dibie, lahọ wo wo. U vbe ne iran khare, a rre ọmwa gba gia ye. A rre ọmwa gba. Abiogiega, a i tie ọvbokhan. Vbe ekọ ni vbọ, oko ta, imẹ ye gbe ya deba. Ọ na rhie ma wẹẹ, ọmwa esi ẹre u khin. Enikaro rhie ẹtin nuẹn, ne u ya ke ọmọ na ye ukpẹko. Ọnii emwi ne enikaro tae, vbene a tae rriọ khian ye. Ivbi ẹvbo na, iran mwẹ vbene iran ya ru emwi iran rẹ, sokpan ugbẹn vbe ohẹn ghi tae nẹ, mẹ ghi mwẹ ẹmwẹ ne I ta. Enikaro, unu wa gie ẹ i ye, wa gie lọghọ mwẹ, wa tọ kpẹre. Uhẹn, mẹ enikaro a i kha na. Uhunmwu ne enikaro gie, enikaro ni khama wẹ ke emwa fi ikpẹdẹ eha ne a ma wẹ gie. A deghẹ a ma na ru vbene irẹn khare, emwi ne ọ wegbe suẹn sunu vbe ẹvbo na. Sokpan ọkpa nọ, emwa ne ọ khẹke ne ọ ma mwẹ gie, they all refused. Iran wẹ iran ma. Vbe ẹghẹ khian nii. Emwi eva ru yan ẹre, a ma lẹ, a i tuẹn. Vbe ikọ na vbọ, I ya gu enikaro guan. Kuhunkuhun ne iran rhirhi gie mwẹ ẹre, I ya do gie ruẹ. Lahọ, gu iran guan. Gu iran guan rhunmwuda ẹghẹ ghi rrọọ. Talẹ mwẹ rre ma sọn, a rhie alo vbiẹ. A iran wẹ ọ gi iran ru, ọ gi iran. De ọ ma gi iran vbe ru, ya rhie do miẹn ọ, I ghi do owa. Wẹ ta sirri owẹ, ke emwa fi ikpẹdẹ eha vbe ne a ma na ma mwẹ gie. Emwi ne ọ kan, emwi ne ọ wegbe suẹn sunu vbe ẹvbo na. Mẹ sẹtin kpa nian, wẹ a ya viọ iguẹ ye otọ ya rinmwian vbene egbe ma khọ ni, avbe ma zuọkọ, avbe ma bule ni, ne I tie egbe iran kha ẹmwẹ. Ẹo, e sẹtin do egbe ẹki vberriọ, a wua, ekuẹ, a wua ne ọba, Enikaro, wa ghi wẹ vbene uwa ma wẹ. Egierere, imẹ i khẹke ẹghẹ ne iran dee. Ah, iye wana wana. Ẹo, ọkhọ ne ọ zọlọ ọkpa egbe vbe gie na. Wan wan ba ẹtu uwa ne ọ ya gie ẹre sọkpẹn sẹ. Ẹ i vbe tama mwẹ, mẹ tobọ imẹ tota na. Ah! Ọ siẹ ne ọ na kue ne ovbi mwẹ okoro tota ye ukpẹko nẹ. Ẹ? Ogie mwa. Vbe ira agbọn, I ma ye obọ esi muẹn. U na ye obọ esi mu mwẹ. Igho ne uwẹ ya la imọto kẹ emwi rre do gha ghẹ vbene a i gie otọ sẹ vbe ẹvbo na. Egbe ẹre wọ wẹ. Ẹrinmwi ma gu uwẹ. Ẹrinmwi gu uwẹ, ogie mwa. Ne ọ do gha te vbene a ya kẹ owẹ ọre ye ukpẹko ẹre. Nene ovbi uwẹ, wẹ mẹ ghe ovbi uwẹ ni ghẹ irẹn kan gban khian ọre. Isẹ ọnọ rre owẹ ọ, a ye ukọti wọlẹ ne owẹ a de sun, ẹ i la ẹn. A ka ho ye ukpo, otọ vbe du wẹ. Ọ lẹ rre vbe ẹgbẹ ini, u tie ọkpa ya. Lare, ya ye uwu mwẹ wẹ, okoro vbe enogie, ẹ i diguẹ ne ọmwa rhọkpa. Ẹ o. Uhunmwu a? Ewa ima khin nẹ na diguẹ. Ma ma emwi, ẹ i diguẹ ne ediọn ni rre ẹvbo. Wa kẹ emwi lọ ọkpọkpa agbọn ba mwẹ otọ. Iwe. Owẹ ni, iwe ni khama wẹ. Vbene ọ ma na diguẹ khama ima ne ekhaẹmwẹ hia fẹfẹfẹ nẹ ne ọ ye unu otọ. Ẹ i la emwa. Ọ i gie ẹn na agbọn khin otọ ni ma i gia ya khian, wan wan ba ẹtu nọ. Ma i gia ya khian. Lọ ọkpọkpa agbọn vbene ọ miẹn ye ke ọ wa yo. Iwe ni guẹ nian. Ẹgiẹgiẹ. Ugie ọmọ ni do ta ye ukpẹko na. Awa. Vberriọ, wa miẹn obọ mwẹ nọ tọn vbe egbe. Uhunmwu a? Ẹ i die ẹrinmwi ya, a lọ ọkpọkpa agbọn gba vbe otọ, u mẹ te do khian rhọkpa rhọkpa.